Ivyo bibazo bibiri ubajije nibaza twari twavyishuye, ariko twavyishuye abaserukira abakozi, ariko ko mukibajije reka tukibishure. Ni ukuvuga icerekeye ry'amasosiyete paraétatiques kiriko kirakorwa. Twavuze ko kiriko kirakorwa kandi hari umugwi uri ku kivi kugira utosore neza amakosa yari yabaye kandi yaturutse kuri arya masosiyete nyene, kuba yarongoye, kubateza gutanga ibiharuro babikoze nabi. Rero abakozi borema kuko leta birayiraje ishinga, iriko yabikora, kandi mu minsi ya vuba bazobona inyishu, kuko ni ikibazo gihari kiriko kiratorerwa inyishu nyene, vuba cane muzobibona. Icubahiro umukuru w'igihugu yabishikirije, uwo mugwi uriko urakora, uri ku kivi, inyishu izoboneka. Twizeye ko atayandi makosa azojamwo, kuko ikosa ryose ryabaye ryaramenyeshejwe abariko babitegura kugira bikosore neza. Ikibazo cerekeye abagiye mu zabukuru baba bagiye hataragera, nacumbisemwo ibice ibiri. Hariho koko aho usanga harabaye agakosa kubera ubwinshi bwabo, bariko vyasaba ibintu vyinshi vyakozwe mu mwanya muto, ugasanga harabayemwo umuntu bashizemwo atari bwakwiza imyaka. Abo turamaze kubarenganura, bari ku kivi, bariko barakora kandi barahembwa. Nabo ngira babajije baba bagiye hagati mu mwaka. Abandi twumvise nibaza harimwo n'ico kibazo cawe, nabo bari biteze kugenda ku myaka 65, bakaca bagenda iyo myaka itarashika. Birumvikana yuko itegeko rije rija mu ngiro aho riteza kugira mu ngiro. Iryo tegeko ryavuga imyaka 65 ryasubiriwe n'iri tegeko rivuga imyaka 60. Mu rukurikirane rw'amategeko hakurikiza itegeko rishasha. Ubu rero ryarakurikijwe. Ico twakoze ni udukosa twaba twarabaye mu gukurikiza iryo tegeko nyene rishasha, mugabo ntitwasubira gukoresha itegeko rya kera kandi ryarahavuye. Mu bagiye mu zabukuru koko dusanze ari bagiye bateza kugenda, barakorewe ibiteza gukorwa byose kugira baronswe ako gafashanyo ko mu zabukuru bitekanirije. Abasigaye nibaza ko byavuye ku kutamenya kuri bo nyene, kuko no ngaha mu bushikiranganji turafise ingingo zafashwe, ico bita décision, bataraza gutora. Twarabahamagaye, n'ejo nibaze bazitore kuko zaraheze gukorwa. Izakozwe nazo duca duzitwara mu bushikiranganji bwo gufashanya, gufatana mu nda, bukaca bushikiriza ibigo bijejwe gukora ako kazi, ONPR na INSS. Rero mu majambo makeya, twebwe ibitwega ngaha mu bushikiranganji byarakozwe. Duhamagariye abataza gutora amadosiye yabo ko boza kuyatora. Nimba hoba hariho réclamation, ubaza iki canke kiriya, nawe nyene tumubone, kuko abatwituye bafise utugorane twaradutoreye inyishu. Nimba hariho uwundi ataratwitura yoba afise akagorane, turamusavye, naho atokwigora amanuka agashika ngahe Bujumbura, intara zose zirafise igisata c'ubushikiranganji gikorera mu ntara, kandi abakorerayo bose barafise amategeko. Twarabahaye amategeko yuko ubwo nyene baronse uwuje kubitura, aca bidushikiriza ino, bigatorerwa inyishu vuba bwangu. Ni ukuvuga rero nimba hariho uwo bafise akarigangamuhogo, ntiyirirwe arafata amatike, nagende kuri ubwo buserukizi bw'ubushikiranganji mu ntara, ubwo nyene bica bidushikira, hama tukabitorera inyishu. Abakozi nababwiye yuko nta mwaka, nta n'igihe na kimwe hatazoba ibibazo. Igikuru. Nuko ikibazo kimenyekana, igikuru nuko ikibazo cigwa, igikuru nuko gitorerwa inyishu. Ariko nta bibazo vy'umurengera bihari, no mu vyo bavuze mwavyumvise. Gusa ico twavuze kandi dushigikira kandi twasavye n'abandi kandi batwemereye, nuko ibiganiro vyobandanya duhereye hasi kuduga gushika hejuru. Hasi ni ukuvuga bajya baserukira bakagira ibiganiro n'abo babaserukira, hanyuma bakaza mu manama, mu biganiro vyo hejuru, bafise bazanye icyo batekereye n'abo baserukira. Hanyuma icyo dusanze ari ikibazo tukagitorera inyishu, icyo dusanze ari ukudatahurana tugatahuzanya. Zabukuru bata ko begwa n'irya ngingo y'ukuroranya canke gusubiramwo ivyerekeye turya turusho bateza kuronka. Ivyo navuze yuko iyo hagiyeho ingingo iraja mu ngiro, hanyuma habaye aka canke kariya kakaboneka ko katari kujamwo, canke kagiyemwo katari kujamwo, canke kari kujamwo mugabo katagiyemwo, ivyo byose nico gituma amategeko ahari. Itegeko ririho kugira ryubahirize umuntu wese. Mu gihe rero hari haka canke kariya koba katakozwe, bibaye ngombwa birakorwa.